Hai, welcome back to my channel. Aku Jessica. Jadi ini adalah video unboxing Altea aku yang kedua. Jadi setelah menunggu lama, akhirnya paketku datang seminggu yang lalu. Dan aku udah gak sabar untuk unboxing di depan kalian. Sebelumnya kita ke package-nya dulu. Seperti biasa, untuk package-nya Altea pasti warna pink. Ini. Terus kemudian ada logonya Altea. Nah, untuk package yang kali ini beda dengan yang punya aku yang pertama, karena nggak tahu ya dia ubah ini sejak kapan, karena aku juga udah lumayan lama nggak pesen dari Altea. Jadi untuk package yang baru ini dia ada motif-motifnya kayak gini, kan lucu, ada kayak nail polish, ada brush dan sebagainya, lucu banget kan. Nah, karena waktu itu aku pesennya lagi masa-masa lebaran, masa-masa puasa kayak gitu. So, untuk boxnya itu seperti ini. Ayo kita buka. Jadi boxnya kayak gini. Ini so cool, right? Keren kan, agak-agak glowing kayak gitu. Ini terus di sininya juga ada dari Ramadan. Jadi ini adalah package dari Ramadan kemarin. So, biar nggak makin lama videonya, kita langsung unboxing aja. Jadi kita buka package-nya. Ada apa aja di dalam? Isinya kayak gini. Nah, untuk kali ini aku belinya nggak banyak, cuma 3 karena memang ada beberapa yang aku perluin, dan untuk biar sesuai dengan free shippingnya aja, ya udah aku cuma pesen sampai 300 lebih berapa ribu doang kayak gitu. Anak kos hemat. Terus ada apa aja di dalam? Yang pertama ada ini. Ini amplop dari Altea. Di sini nggak ada isinya, kosong amplopnya. But di belakangnya ada voucher. Jadi di sini adalah voucher kode yang valid sampai tanggal 31 Agustus 2017. Ini ada kode yang kita dapat diskon sebesar 50.000. Dan ini katanya sih kodenya tuh bisa sampai 500.000, tapi aku dapatnya yang 50.000. Lumayan kan buat mau misalnya beli lip tint atau apa, bisa jadi kayak free gitu loh kalau misalnya dapat kode kayak gini. Aku ada beli apa? 3 barang yang aku beli. Yang pertama ada ini, kita buka dulu. Ini adalah Innisfree Jeju Volcanic Blackhead Out Balm. Kayak gini bentuknya. Nah, jadi aku suka sih sama packagingnya, kayak klasik-klasik gimana gitu kan, kayak pakai karton kayak gitu. Terus kita buka isinya. Isinya kayak gini, terus ukurannya segini, lucu sih. Terus di belakangnya ada tulisan-tulisan Korea gitu, which is gue nggak ngerti. Tapi kalian jangan khawatir, karena di boxnya itu ada directionnya, ada ingredientsnya. Jadi ini caranya kayak gimana pakainya. Jadi sebelum kita cleansing, kita apply sedikit itu pada area yang menurutmu kamu concern di sana, karena ada blackheadnya misalnya di hidung atau di T-zone kayak gini, atau di bawah sini. Nah, kamu apply di sana. Habis itu massage selama 3-5 menit. Kemudian pakai cleansing foam kamu untuk membersihkan. Jadi ini kita nggak bisa langsung lihat hasilnya, but mungkin setelah pemakaian beberapa lama kita bakal lihat bahwa di hidung kita tuh udah berkurang gitu blackheadnya. Karena kalau misalnya kita pakai pore pack kan, pas kita cabut itu kan kita bisa langsung lihat blackhead yang kita cabut. Nah, untuk ini tuh kayaknya enggak. Jadi ini ukurannya sebanyak 30 gram. Dalamnya kayak gini. Ini putih gitu, kayak balm biasa. Menurut gue ini rada-rada mirip sama Vaseline, but kalau Vaseline itu kan lebih tebal gitu ya, yang ini lebih tipis. Terus waktu kita ngambil dikit gitu, tuh rasanya tipis dan gimana ya, nggak terlalu lengket kayak gitu. Bagus sih. Kita beralih ke produk lainnya yang aku beli. Di sini aku beli apa? Ini adalah
Healing Tea Garden Tea Tree Cleansing Water dari The Sime. Jadi ini adalah tea tree from Australia katanya. Nah, Healing Tea. Jadi ini adalah Healing Tea Garden Tea Tree Cleansing Water dari The Sime. The same or whatever. Jadi ini adalah cleansing water dari The Sime. Kita coba smell itu. Wanginya nggak terlalu menyengat sih, tapi ada sedikit wangi, but nggak bikin risih gitu. Wanginya aku suka. Terus sih setauku kalau tea tree itu kan bagus untuk jerawat, which is kalian bisa lihat mukaku ini masih ada bekas-bekas jerawatnya, dan semoga dengan ini dia bisa berguna. But setahu sih tea tree itu kalau misalnya pakai produknya The Body Shop yang aku pakai, mereka itu cuman kayak menghambat supaya nggak ada jerawat yang tumbuh gitu. Kalau misalnya kalian mau hilangin bekas jerawat itu ada cara-cara lainnya. Tapi ini aku mau nyoba yang ini The Sime karena sekarang aku lagi pakai yang Garnier, dan kalian tahu sendiri kan Garnier itu botolnya kecil. Jadi tuh daripada cepet habis, aku mau coba untuk yang The Sime. Kalau misalnya bagus, aku bakalan terus beli order ini. Untuk yang terakhir, aku order Aloe Watery Sun No Sebum SPF 50+ PA+++ dari Skinfood. Jadi bisa dikatakan bahwa ini adalah sunscreen untuk wajah kita dari Skinfood, dan ini yang aloe vera bahan utamanya. Kenapa aku pilih ini? Karena mukaku itu gampang banget berminyak, jadi aku nggak bisa pakai sunscreen yang tebal atau perlindungannya terlalu over, yang kalian tahu sendiri yang lengket dan sebagainya, itu bakalan bikin mukaku berminyak banget dan malah nanti timbul jerawat. Makanya aku pakai aloe vera, dan kalian tahu sendiri kan aloe vera itu sangat-sangat berguna gitu loh buat blemish kayak gitu, makanya aku pakai ini. Dan aku juga ada satu produk aloe vera yang sangat wow banget. Kalau misalnya kalian mau tahu, please comment below biar aku tahu dan aku bikinin videonya. That's it, cuma itu aja. Jadi aku cuma beli 3 produk yang aku hopefully banget bisa berguna buat aku, buat wajah aku, setidaknya mengurangi timbulnya jerawat atau enggak mengurangi ada minyak, karena apalagi ini no sebum kan yang satu ini, jadi aku sangat berharap dia berguna. Terus kalau misalnya kalian pengen tahu reviewnya kayak gimana, untuk hasilnya setelah aku pakai kayak gimana, please let me know by comment below biar aku bisa buatin videonya biar kalian tahu, dan semoga video ini berguna. Kalau kalian mau belanja di Altea, apalagi kulit kalian yang sama kayak aku, yaitu berjerawat dan berminyak, semoga ini berguna dan happy weekend. Dadah. Terima kasih.